Indonesia Raya. Ayo, Kak. Merdeka. Aduh. Ademan mati. Adeng-adeng, adeng-adeng. Liang ati. Ijo, adeng-adeng. He, he. He, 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 he. Aduh, lah. Wéh, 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 wéh. Aduh, aduh, aduh. Pokokné semangat. Né, pada manati ya. Hé, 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 hé. Malinar, malinar. Aduh, méh belék méh. Aduh. Sepeda, sepeda, sepeda. Ayo, ayo. Cakep. Pang kéto, nak. Halo Indonesia. Halo Bali. Luar biasa. Eng semangat cit lah, halo Indonesia, halo Bali. Harus semangat kéké, Kak. Adi yo. Ih, yén moné pangeran pembangunan sudah berjalan. Berjalan. Harus semangat, raga optimis. Optimis. Ya. Harus bangkit. Wah. Kak boling pida, oh, optimis hidup. Engké dah. Yén sing optimis, nu yo kad kayang janing. Yén sing ada. Apa kedé? Nep mancing jak mancing sedut cing das cing nyen. Otak lagi stres nih. Ya. Aduh, né demen ati ya. Mé, jak tangkil ke pura, Mé. Iya. Ajak ke Nusa jani. Ke Nusa ci bé répot bén misi natad sandal magenep. Wéh, sing nawang berita ajak né. Kéngkén to. Bo ada pelabuhan jani. Baru. Bejek masepatu nyidang kemo jani. Oh, oh. Luar biasa. Pelabuhan. Dermaga bo ada. Né baru to. Oh, Sanur bo ada, di Nusa bo ada. To sing nak program pemerintah to. Nah, to makané jani, nyidang aluh tangkil kemo jani. Iya. Kéngkén, Kak. Kadén cang orin kén ci. Ya. Ini boh artiné, pola pembangunan, apa to, semesta, semesta né mesti berencana, to. Ané berkonsep Sad Kertih Loka Bali. Oh. Semua infrastruktur itu sudah diperhatikan oleh pemerintah. Nah. Duh ja ke Nusa. Tuh, Nusa. Yén ci dot ke Negara, pidan ci nempuh 4 jam, 3 jam, jani akan bisa ditempuh dengan waktu 2 jam 30 menit. Why, why, why? Kenapa? Engkén kok bisa kéto? Satu-satunya tuh jalan tol di Indonesia yang akan bisa dilalui oleh pejalan kaki dan sepeda motor tuh pang ci nawangin. Duh bas lantang. Yén lung né ngidang sing meli nyen. Bedik-bedik engkén. Oh, dengan ada jalan tol tuh. Jalan tol. Akan dipercepat, satu-satunya di Indonesia tuh buatin enam program pembangunan pemerintah Bali yang maha besar, maha agung. Oh. Salah satu tuh. Tuh. Nusa. Wih. Di Sanur. Nah. Tuh, pelabuhan. Né cang né demen, né demen cang ati kan. Apa tuh? Pusat kebudayaan itu kan. PKB. PKB itu. Di eks galian di Klungkung, kéto lingah né tukel bertaraf internasional. Wih, Bali akan makin terkenal. Yang mengedepankan adalah seni dan budaya, nah, berorientasi kepada kebudayaan Bali. Karena sesuai dengan Bali. Oh. Bali bagus, agung, luhur, dan indah. Sing tanggap, Ci. Asal bedik tepuk tangan, asal lucu sing lucu kedék gitu, nah pang ramé. Yén bojak moné kan. Makanya Bali yang disebut BALI, oh, bagus, agung, luhur, dan indah, akan menjadi kenyataan dengan adanya proyek-proyek pembangunan itu. Benar. Gitu. Bes liu. Ada né penting mara nak tepuk tangan. Besakih mabenin. Wéh. Pidan kendala ala sanak nangkil ngekoh ngudiang ngekoh macet konéh parkir kéweh jani sudah akan ditata dengan baik. Wih. Bodoh. Apa adané dagang-dagang be sing kal ada. Nyaman kak di Buleleng. Engkén. Yén dot mabalih TV nganggo teno serbola to. Ada. Apa kenang orang? Ané buntar to. Parabola. Coba jani sing perlu. Sing perlu, eh? Sing perlu sudah akan ada tower 6.0 kéto asané to. Tower 6.0. Yang akan menyaingi menara Eiffel di Paris lebih tegah di Bali itu. Lebih tegah daripada menara Paris. Di Paris. Menara itu tujuannya apa tuh? Tujuannya yang menara tuh? Pang sing. Semeton di Buleleng tidak akan lagi menggunakan parabola. Jak dék TV, dék TVRI ngenah, dék STI terus tayang. So, demen ati ya. Kalau kerjasama TVRI semua dipercepat, termasuk jalan, Kak. Benar. Jalan uli Mengwi, jani ke Buleleng tuh shortcut tuh. Shortcut. Oh. Itu adanya jalan shortcut. Kalau di dalam bahasa Cina itu ada namanya zongzi. Wis. Apa tadi? Shortcut itu bahasa Cinanya zongzi. Cunsia. Artinya lebih cepat. Oh. Zongzi itu tahun sembilan. Artinya lebih cepat, tidak ada ceglongan dan pengkolan. Gitu artinya. Dengan ada shortcut. Shortcut tuh pang Cina wah. Tuh demen ati mawin kak jak bagia dadi nak Bali. Oh, bagia. Kalau dadi nak Bali, raga sing dadi terlena. Terlena engkén. Kunci daripada keberhasilan Bali, kunci pada apa, kepagahan Bali itu adalah seni dan budaya. Seni budaya. Jangan sekali-sekali kamu meninggalkan yang namanya tradisi. Nah. Hu saung se denin hu taung se. Amin. Ada bahasa nih. Oh. Makanya dalam konsep hidup dengan cang usan, koné kak ngorang kéngkén konsep berhitung dalam kehidupan tuh. Iraga hidup tuh harus dengan penuh perhitungan. Ah, perhitungan, eh? Hitungan hidup, amawen nak orang hidup ada tujuan, sing ci ngelah tujuan, kamu tidak akan bisa memprediksi hidup. Yén ngelah ci tujuan hidup, ngelah ci ukuran hidup. Ya, makanya tujuan hidup harus ada, dan pegangan hidup harus ada, tunjangan hidup harus ada, usaha hidup harus ada. Ada. Mawinan raga hidup perlu perhitungan. Engkén perhitungan itu. Tambah. Tambah. Kurang. Kurang. Bagi. Bagi. Kali. Kali. Tambah. Tambah. Selalulah menambah perbuatan kebaikan. Nah, ini tepuk tangan aja nih. Berkarma yang baik harus ditambah. Berkarma yang baik. Kurang. Kurang. Kurangilah perbuatan kebajikan. Oh. Tuh kurang. Bagi. Bagi. Jangan sekali-sekali kamu membagi cintamu. Gitu. Yén to bagi ci, wong das ci. Kali. Kali ya. Raga hidup hanya sekali, manfaatkan, gunakanlah hidup itu hanya sekali dengan baik, karma baik. Mawin raga hidup, sangkala kak ngelah cucu. Engkén. Cu. Engkén. Yén ci dot dueg dadi manusa, oh, ci harus perlu perhitungan, perlu matematika. Benar. Jani ci di sekolah sing maan ci matik keketang. Ah, berhitung, pasti itu, pasti maan to. Ya ulangan umum kal paksa tas nah cucu weh. Engkén, Kak. Ultimatum kak eh. Oh, engkén. Jani ci ulangan matik. Ah, matik. Bin jep ci mulih sing ci maan ci kutus. Oh. Maan ci jipat do aku éné ci lemo nénénan kak keketang. Pang jengah ya artinya. Pang ya semangat. Pang semangat. Pang semangat. Belantas kita. Kelantosan. Antos ya teka uling masuk. Seret teka ya uling masuk. Tek. Cu, keketang. Bo jelék sebeng né. Oh, iya, kan itu. Ji kuda ci mara maan keketang. Oh. Mesaut cucu eh. Iya, kan. Nyén raga nah kata ya. Sing kenal ya. Kok sing kenal raga ya raga. Pasti ji telu maan. Nak kak ngorin kéto to. Yén ci maan jipat dong aku ini jelema nénénan kak ci gitu. Mirip jipat ya maan ci. Mara ketang nyén raga nah kata ya. Kok sing kenal cang kata ya cucu eh. Aduh. Bertubi-tubi masalah kak hidup. Oh, iya. Cucu sing ada beneh. Bo gitu. Mirip temah Betara Guru mirip kak. Bo gitu. Kuren ngambul. Eh, dadong ah? Dadong ngambul. Tua-tua kita tuh misi ngambul apa ya? Kumah bajang né ngambul. Wih, gara-gara ada masalah. Kak ngejang HP duur méja kalin ngencah ke WC. Push, engkén. Tungkling. Masuk anu, WA. WA. Apa sih? Ayang lagi di mana nih? Cara mampu ya sana. Misi. I miss you, miss you. I miss you. Mbok kéto, mara teka. Éngkén nyebeng dong, kalian kopi sik kekétang. Mbok kéto. Man ngerambeng bangkén tongkang kéné kéto yo. Dadong citung. Sing ngletek bayu kéto. Jak sing nyak ngaén kopi langsung set, set ngambul ke umah bajangné. Sing ngorta apa jak Sing ngorta apa? Di saat di situlah Kak introspeksi diri. Memang penderitaan cintanya tiada akhir. Nah, makanya jangan diduakan nak kéké kan. Iseng ke telepon. Telepon ya. Dong. Mulih ja kéngkén dong lak ati. Gumi lak kan kekétang. Raga bongol bengkiri dadi kumpi nu masih ngambul-ngambul kéto. Betul, nu ngambul-ngambul kéto kan sing cocok. Nyén sujatiné toton né masayang-sayang jak Kak kéto ya. Cang perlu bukti jani kéto ya. Pokokné bang cang bukti. Apa yang gék tagih kekétang? Kak ngudiang to kéto ya. Kak sedang ngopi ya kéto. Ngisi gelas né. Nah. Ngisi gelas. Nah, kebenengan Kak ngisi gelas pantegan kéto ya. Orin mantek gelas. Orin mantegan. Kéngkén né. Puas. Mesaut dadong ci. Pang Kak nawang ya nah. Oh. Kéto bo cinta dadong to bagaikan gelas yang sudah pecah tidak bisa disambung lagi. Kéto nah. Bo kéto. Oyong nén dong, oyong nén dong kekétang. Gelas nak sing belah, sing dong kekétang. Hah? Nak gelas plastik penting cang kekétang. Mai alih bo cang kéto ya. Aduh. Di alih. Di bang alih kan nyak nutut mulih. Oh, mulih ke jumah no, anu, amras-amres. Oh, amras-amres. Hibur nak hibur. Rayu Kak ya. Gending. Gending. Medesem. Medesem ada. Adi bungan idup beliné, belang jiwan beliné adi. Dong sampunang adi mengalahin saurip beli tresna tekén adi. Gunung Agung kal peneken. Menék, menék. Pasih Sanur kal silemin. Cilem, cilem. Sing gending apa tangun-tangun. Nah, milu kan ngibur dado. Tresnan beli tekén adi. Né mula sujati. Adi. Brengsek, dah, brengsek, brengsek. Aja, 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 itu sembarang, itu sembarang tidak. Oh, apa? Bahasa India tuh. Oh, gitu. Nyerengsek dah doang, nyerengsek. Jegabuan. Nyelempoh di batis. Wih, kan itu. Gisi batis sing bangki ja ngoyong, ngoyong Kak jumah ja ngoyong kéto ya. Ya cinta mati pada doang tau. Apa cinta mati? Kan? Sandalné kat saluk. Mai, mai apa sandal sang, Cik? Apa ten sekayan, Cik, tampen sang dini? Terpaksa nu ngamul poloné tuh. Aduh. Kalau ya kayak benah masih, tapi Kak ngorin. Iraga tuh sing dadi. Kadang cara bunyi mara. Ken. Hidup tuh harus punya tujuan. Ke mana arahmu? Ke mana langkahmu? Ya. Kami perlu bukti, bukan janji. Sekaranglah saatnya pemerintah Bali akan membuktikan semuanya itu. Iya, dalam program-program yang sudah akan berjalan. Benar. Cara pembangunan dermaga suba, suba. Semua lebih praktis itu. Benar. Berencana, konyang. Benar. Dan untuk era baru. Era baru. Mawinan to jani tawang ci. Dari segala lini semua diperhatikan. Muktiné cara jani pamer yang terus berjalan kontinu, Bali Bangkit. Ya. Itu memberi apa? Memberikan ruang kepada UMKM yang bisa né punya usaha kecil, ada kesempatan raga dini. Di sing né do raga ngantos sing bin pidan kal teka pengunjung sing dadi kéto. Di sinilah ajang kita promosi. Promosi. Market nih, bung marketing raga pang luwung. Waduh, selain itu kita sebagai seniman juga digunakan untuk bisa menyampaikan program Salah satunya nih. Maan raga bangkit, dadi milu milu, benar, milu berkreativitas. Saja. Itu yang terbagus. Makanya Bali sangat luar biasa. Mawinan bahasa Bali, Bali. Oke. Tenget to. Tenget to. BALI. BALI. B. B. Yén ilangan ci B né. Oh. Dadi ali. Ali. Benyah Bali ya. Benyah Bali ya. Oh. Ali Imron, Ali Gufron, kita kata Bali. Terus soroh ali to. Oh. Yén ilang ci A dadi beli. Oh, beli. Zaman jani raga menggalakkan yang namanya gotong royong sing dadi raga meli kan. Oh, beli sana, beli kene sini. Beli kene, kene beli. Oh. Terus meli kan. Iya. Nyén ngorin ngajak Bali. Iya. Yén ilang ci L, L. Dadi bayi. Bayi. Ya, onyang kenapa bayi? Onyang buduh. Onyang kerauhan. Kerauhan. Yén ilang. Ilang dadi nubal. Cinyak dadi bal. Bagaikan bola, oh, dioper sana, dioper sini. Sini. Ya, makanya tim sepak bola tidak pernah menang di Indonesia. Oh, di gitu. Iya. Makanya salah raga di Indonesia ngaé apa dané sepak bola to per isi ya. Adi ya. Iya. Per artinya setengah. Oke, tuh. Per dua, satu per dua apa setengah apa ya? Oh, do Jennifer. Ada yang di Manchester United. Oh. Mendunia ya, wah. Benar. MU. MU. Apa biyen to? Barcelona. Barcelona. Oh, nu kéto ya raga kan Persebo. Sing dadi ci kéto. Persekalo. Sing dadi ci kéto. Persatuan sepak bola kalah lonto. Terus sing bola ci jumah. Sing, karena misi per. Sing jani, oh, cang sing terima, sing cang to. Engkén. Sepak bola raga di Indonesia jani suba maju. Salah satu bukti Bali United maju. Bahwa Bali United keren. Iya, karena, keren. Karena kenapa Bali United maju? Karena sing misi per. Per. Yén misi per to atengo sepak bola, atengo tinju. Tinju. Taktik nih, taktik salah. Kadén ci sepak bola kan tinju. Engkén. Nak meli lengis di pom bensin misi tinju jani. Kadén ci sepak bola gumi, ba gumi kali, kéngkén ci. Aduh. Meli lengis misi matantaman. Aduh. Bojak nyamo makerah ci, bojak nak lén sing ci bani, ké meluling pidan kéto, kén ci. Nah, jani kéngkén carané raga pang nyak cara-cara tema berkembang bersama mewujudkan Bali yang bangkit. Bangkit. Oh, tuh, terpenting. Cerdas, kuat. Ah, kuat. Berkualitas. Berkualitas. Sing to pentingné jani menjunjung tinggi semangat nangun sat kertih loka Bali. Ya. Iraga harus masyarakat Bali, iraga harus kompak, iraga harus selalu kuat dan bersatu. Nah, jani timpal aja, Dit, jani. Oh, pang ramé. Pang ramé lagu. Asep milu yo. Yep. Yé bin yo nak ngorang ke kebang. Hah? Yo ngorang ke kebang. Yo kemudian. Yo ngorin paling kak lejo ke jang cang pis, cang mau belanja dot praktis kéto. Ya. Do ci milah-milah raga bo ngelah di Bali BPD kekétang dasné. Oh, nak yo bisnisnya lancar jani to. Bijap lén boy yo teka mara ke satuan seken dasné to. Sip. Ayo, sip. Tarik, tarik.